Meunan ti aneuk muda-muda lôn kalon, watèe ka trok-ka trok watèe meukawen, nyan ka mangat. Kiban Teungku, na dara barô saboh idéh dayah. Peue tabi Teungku keu meuruwa? Iyeuh, aneuk-aneuk gob luka-luki hana pat bayeue. Hana mungken gadôh meutuwah, meutanyoe hana teuabeuet, hana tatem udép majelis taklim. I gob na pikeran cit. Uroe nyoe aneuk dara lawét nyoe hana hawa lé keu jeulamé meuhai. Nyang tukang peumeuhai-meuhai jeulamé kan jih mai hantom geu-eu meu. Né ih. Keuneuk cok jeulamé tucoe keuneuk tuboh blang. 2020 nanggroe peue jeulamé 20 manyam lom ilhab neh. Simanyam 20, simanyam 2 juta. Man meunyoe teukeudi 20 manyam kan 40 juta. 40 juta ya awak nyoe hana jak meukawen jiboh. Item bloe moto-moto, item gala moto-moto, phangga keudroe. Bèk meuhai-meuhai that lé jeulamé, lhèe-lhèe manyam teungoh tulak ju ilèe. Nyoe hai, teungoh mita keudroe. Meunyoe teukeudi Allah Taala keuneuk sayang keu awak nyan, imita-mita raseuki mudép bacut-bacut, nyan jeulamé nyan keu imat nikah mantong. Dua-dua manyam teungoh teuken ju ilèe saboh. Teungoh di mudép-udép keudroe, mi awak nyoe nyang peunteng bahagia ilèe. Awak nyoe ka iteungoh mudép, iteungoh ibadat, ka seunang, geubri raseuki lé Allah. Keupeue jeulamé meuhai-meuhai that? Pat nyang ka hayeue that jeulamé nyan teuma? Keupeue teuma meuh meuhai-meuhai that? Bèk meuhi tapeubloe tanyoe aneuk dara teuh. Dan meunan sidroe keu nyan, bacut-bacut saho ka teurimong ju keudeh. Bèk ka peugah jeulamé akah jameun 17 manyam baroe jih, 700 yue meuh. Baroe jih, nyoe uroe nyoe 2 juta 200. Roh keuh hana peue ka preh. Roh i rumpok roh ngku. Nyan ureueng jameun di ateueh 20 rumu geuh ureueng dari ureueng inong hana lakoe, nyan ka susah geuh ureueng awai. Nyan ka geujak bak seulangki. Kon lé buet 10 persen. 10 manyam simanyam keu seulangki nyan awai. Nyang peunteng lakoe beuna. Ya geukeuroh, geukira lé bak meuria. Kon lé buet meunyoe teukeudi bit meuhai jeulamé aju-aju, nyoe ka beutôi lagèe awak nyoe peugah. Janda di depan, gadis makin ketinggalan. Nyan ka beutôi dah awak nyoe kheun, sabab ureueng nyang inong janda nyan peureulèe lakoe lagèe meuh dah peureulèe. Nyan lakoe peureulèe. Dan di awak nyoe hana hawa keu gadih, nyang peunteng peurumoh beuna, puhom nih. Nyoe walaupun tapeugah maya nyang bu, terkadang-kadang itu bak meukawen nyan kan ka gura. Bak tapeugét acara walimah meukawen nyan ka hura-hura. Hana jeuet lé keu nilai ibadah. Maka nyang peureulèe geutanyoe beuteujaga udép donya dan akhirat, beubahagia tanyoe udép donya dan akhirat. Maka nibak malam nyoe, di ateueh putra nyang ka neujok lé ureueng droeneuh, nyoe jumlah seudeukah nyang ka na nibak malam nyoe, tapi yakin lôn that treuk meutamah. Ha, cuma nyoe lôn piôh lôn siat, ha, adik-adik, ha, nyang remaja, ha, meunan siat abang-abang, mak-mak, nyoe lôn piôh lôn siat, bah geusambong ngon video tafakur, sabab ka lheueh geumé lé ureueng nyoe, na nyang laptop, lôn piôh lôn siat, sira lôn piôh hék, lheueh neukalon video tafakur, artinya dakwah bergambar lah. Neuci renungkan, geupeuleueh lampu-lampu siat treuk, neuci ngieng kiban proses udép dalam dunia nyoe, i kamoe meuilah daya. Hai lôn ateueh nama pribadi lôn ilah daya. Kiban cara dakwah nyoe beumuphom. Ha. Ha, cuman meunyoe teukeudi tapeugah laju-laju, mungken neutu'oh deungoe, tapi hana neutu'oh bayang. Nyan gamba nyang na bak video nyan siat treuk, terkadang-kadang nyan cit langsong gamba tim nyang ata tim jak cok video. Kamoe lakèe idin bak ureueng po janazah, kamoe cok kamera bacut walaupun hana kamoe peudeuh wajah. Keupeue? Ngat jeuet keu bahan reunungan bak geutanyoe, geutanyoe barangkaho tajak teungku pasti maté, maka tataubat, bèk sampai lé geutanyoe tuwoe teuka jalan Nabi Adam peugöt. Nabi Adam geujak dari syeuruga, berarti tanyoe tajak dari syeuruga. Mandum tanyoe geuyue woe lom u syeuruga, kiban cara tawoe u syeuruga? Lagèe neupeugah lé Allah, "Rabbana zalamna anfusana," nyang peunteng akui keusalahan, "wa illam taghfir lana," lakèe beuampôn desya bak Allah, "wa tarhamna," lakèe droe geutanyoe dan keuluwarga dan masyarakat geutanyoe beuna dalam ibadat, pasti insya Allah tanyoe akan meureumpok keumeunangan. Arti jih putra, soe lé nyang hana salah? Nyang peunteng akui tanyoe salah deungon Allah. Malam nyoe akui salah deungon Allah. Seumbahyang nyang le tatinggai, malam nyoe tataubat. Bèk sampai maté geutanyoe takeubah seumayang inoe lam donya tajatah droe teuh. Geuyue woe lom u donya lé Allah. Tawoe hanjeuet, sapeue hanjeuet nyang na dalam siksa. Wa illam taghfir lana, lakée bak Allah beuamphon desya droe, beuamphon desya mak, beuamphon desya keuluwarga. Wa tarhamna, lakée bak Allah beugeupeurahmat geutanyoe. Nyoe dari lheueh malam nyoe, tabeuet malam nyoe. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Nyoe tanyoe malam nyoe ka tareuncanakan droe, ka tadaftarkan droe bak Allah, tadaftarkan droe bak malaikat. Kita mencalonkan diri orang baik. Ureuëng nyang gét di hadapan Allah adalah ureuëng uroe ngon malam nyang mudah geujak mita iéleumé agama. Nyoe malam nyoe tanyoe tajak beuet. Dan tameudoa bak Allah, beuet geutanyoe malam nyoe, beu ék takeumbangkan hingga dengan seterusnya. Nabi Adam dari syurga menuju ke dunia. Dan Nabi Adam uroe nyoe geukeubah tanyoe inoe dunia. Geupeugah lé Nabi Adam, "Nyak, donya nyan kon teumpat gata, teumpat gata dalam syurga. Woe aneuëk mandum dalam syurga." Kiban cara tawoe? Rot jalan Nabi Adam jak. Nabi Adam ka lheueh geupeugét jalan woe syurga. Nabi Muhammad juga neupeugét jalan woe syurga. Tanyoe nyoe umat Muhammad, seutôt jejak Rasulullah, seutôt jejak para alim ulama, insya Allah geutanyoe akan sampai kepada syurga. Nyang bék, wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Donya nyoe milék syaitan. Ramé ureuëng han glah bak neuraka dikarenakan tertipu dengan permainan dunia yang dikelola oleh syaitan. Maka syaitanlah yang menciptakan jalan menuju ke neraka. Hana geuthée ureuëng lam donya, termasuk geutanyoe. Kita tak sadar sedang berjalan dari satu langkah menuju satu langkah lebih dekat makin hari kepada neraka Allah. Bék syedara meutuwah. Memang donya nyoe lagak dihias oleh syaitan. Jalan menuju ke neraka memang penuh dengan kesenangan. Nyan ata syaitan peugét. Iblih ijak dari neraka keunoe u donya, ineuk puwoe tanyoe dalam neraka. Kiban cara? Dilalaikan geutanyoe dengan dunia. Nabi Adam geujak dari syurga dan kembali kepada syurga. Kita cucu-cucunya Nabi Adam, inong dan agam. Seutôt jejak nek geutanyoe, insya Allah geutanyoe akan trok dalam syurga. Yang penting, mulai malam nyoe bertaubatlah. Bék lé talakukan kejahatan, artinya minimalkan kejahatan. Mandum tanyoe na dalam dosa. Orang yang hebat adalah orang yang mengakui kesalahan.